mi seh fi har video dem come out before, yuh know, so a nuh dat nuh have nothing fi do wid di somebody, yuh know. Yuh understand? Here she a seh somebody seh. A different level mi a tek it. What kind a level yuh can tek it to mi? Which level yuh can tek it to mi? Yuh get seh mi a seh like mi a seh. So wi deh pon TikTok wid a likkle TikTok feud. And yuh a carry it to a different level. All right, start it then. So now yuh And mi know yuh a idiot. So now yuh can't go to Mi know yuh can't defend yuh chat. Yuh only a chat, but yuh can't defend dat. She a seh, a different level she a tek it to. Oh, yuh fi tek it to different level. Look how much people mi see deh pon sitting deh TikTok a cuss. And yuh always play di victim. And gwaan like seh yuh all dat. And people grudge yuh fi weh yuh have. Weh people a go grudge yuh fi, yeah, after wi nuh know if a 2 months yuh have left fi live or whatever. When a man a grudge a man fi dead, after dem nuh know how long di somebody a go have. Di man can a shine out bloodclaat and all 1 week left him dead. So now nobody nuh waan be like nobody. Yuh a gwaan like a yuh a live di best a Jamaica and nobody can live like yuh. Yuh a queen. Queen wah? But yuh remember, Clash, when dem brag bout di gyal weh give her di engagement ring, di people jealous her because di girl buy her. Yuh a brag like yuh a di only gyal a Jamaica weh can sell fuck. Yuh a di only gyal a Jamaica. Almost every gyal sell fuck. Only gyal weh nuh sell fuck a di one dem weh get free fuck. Cause from yuh have ambition, yuh nah mek a man fuck yuh without give yuh something. So a same bloodclaat thing. All right, look how it go now. She mek song, yuh know. She mek song and she put Dovey name and seh Dovey a mine man. So how Dovey nuh come fi, oh, no, no, a career she a look, a Dovey she want career from. Yuh see Dovey look pon her more and Dovey seh her pussy tongue long, almost coulda wrap round her neck. But yuh a go seh no. Mi and yuh have likkle TikTok war. And a first mi call yuh name, and a second mi call yuh name, and a third mi call yuh name, and a fourth mi call yuh name, and a fifth mi call yuh name. So what's up? Bout day before yesterday. A bloodclaat thinking gyal weh name Fresh Drop. Thinking gyal weh name Fresh Drop. A she send di video to her, go tell her seh, oh, mi a trouble her, oh, mi a call up her name. Thinking Fresh Drop. She tag her. A she do Well, you wasn't doing it in secret anyhow. it. Yeah. That's why mi ban her bloodclaat, cause she always a tek side. And dem likkle Yankee gyal, dem love suck gyal pussy, yuh know. A fi dem hobby dat. A she now carry mi name over deh. And a bootsy argument and a write pon caption bout Dawn always a trouble Coco. And now she get fraid. Pussy hole, see mi put out something, tell mi who fraid. A yuh bloodclaat friend fraid. Wait, she a Yankee? Bout fraid. Mi can't fraid a gyal weh mi nuh know. Mi fi fraid a somebody mi nuh know. Bout Princess Era. A song this, a song this bloodclaat ya, weh yuh seh yuh put out. Mi a nuh artist. Princess Treatment. Mi a 2 day DJ. What, 2 day? No song, but nuh waan see mi dem fluxy bloodclaat batty man, Derek seh dem a, him a white. What him know? Bout song, a song this. A song this. Mi song weh seh Charlie Black. Yuh think a dat deh, so when mi seh who waan vex mi, a tek mi tek out it cause mi nuh waan TikTok block mi. When she a seh bout mi song flop. So mi seh, oh, yuh go call Charlie Black, so whole TikTok know yuh suck him cock. A dat mi put inna bloodclaat and tek it out back. Cause mi nuh waan TikTok block mi. Boy, yuh a come talk bout Charlie Black, this and that and back. Charlie Black's busy inna likkle ticky ticky bloodclaat war. Yuh a go like yuh a big artist, but Charlie Black a go seh, bloodclaat. Wi a line yuh up fi sing or what? Yuh can't sing. Yuh nuh have no talent. Yuh nuh have no bloodclaat talent. Mi have a tune fi yuh, but yuh a talk bout how yuh just siddung and get half a million from any white man. So yuh walk and suck so much John. If yuh can just siddung and get half a million from any bloodclaat white man, why yuh a siddung and suck so much John? Why yuh a walk round and suck so much John for? And mi way mi tune dem a go lick him inna him bloodclaat head, 'cause everything weh mi a sing bout, a weh happen to him and weh him talk bout. Mi nah put nothing, mi nah add, mi nah tek off, mi nah put on. Everything weh mi sing seh, go look pon him video dem and yuh hear him talk it outta him mouth. And dat mi a use and kill him. 1 week mi a give him under him bloodclaat fi mi grandpickney dem. 1 week. Yuh done know. Him a get one seal week and then him can go, go dead. One seal week him a get under him bloodclaat. Can go bawl if him want bawl. So one seal week him a get. So my people, look under mi comment, people seh mi fi give him 40 day and 40 night. Mi nuh have time fi him. Mi nah give him dat deh highlight deh. If him put a song a crumble it bloodclaat, and mi a no artist, as him put out it, a go counteract it. Fi move him pussyclaat, boy, yuh a tell people bout. No, nobody nah listen mi song. Yuh know? Nobody nah listen mi song. And nobody nah go use mi song. Mi song a nuh fi TikTok people. Mi song a fi yuh. Is a dub plate mi mek fi yuh. And di people dem see seh a dub plate. A dub, a cocoa dub plate. Bloodclaat. Oh, nobody nah go use mi song. Oh, yuh know nobody nah go use mi song. People nuh can cut up mi song and do use any part weh dem nuh must use di part weh seh cocoa. Dem nuh must use di part weh seh cocoa, yuh know. Dem can cut it and use di part weh dem want use. Yuh see, all di song weh mi just do look while, dat supposed to mash up him bloodclaat head. No matter who him a go have, if him even get a person weh fi write a song, him can't come back. A 7 year yuh a fuck a man, and di man don't give yuh a song and start talk to a gyal dat even 2 week and do song wid him. Bloodclaat, Coco, yuh a go talk to nobody. Yuh can't talk bout yuh have good pussy. And yuh a sing bout good pussy. Come on, Coco. See gyal deh wid good pussy. 2 week. Tony and sing. 2 week. And yuh deh yah, yuh seh yah, eh, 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 eh. Claat. Yuh just deh wid a number one artist and yuh coulda get a collaboration. And look which way yuh come right down inna pit, come seh yuh a do collaboration. And then yuh seh yuh all dat. Come on now. Yuh see seh yuh collaboration wid bloodclaat. Princess treatment. Mi know seh mi never hear bout Popcaan, and when mi come pon TikTok, mi see him, yuh know. Can't be number one. 'Cause mi nuh know nothing bout it. Mi nuh know nothing bout Popcaan. And since I come on TikTok, I hear his name. Through Coco, by the way. No, no, mi nuh know him. Then when she, Popcaan a big artist, man. Popcaan have whole heap, whole heap, whole heap a music yah done, yuh know. I never heard of him before until I came. Popcaan have whole heap a music. Popcaan coulda give her all something weh him nuh want use. Coulda just seh, yuh know, mi nuh too like dat tune. Tek dis. Tek a bus. Yuh haffi talk bout di gyal dem weh deh round Vybz Kartel. Every likkle gyal weh go round Vybz Kartel, all if a one fuck dem get, dem get a song. So yuh seh yuh a Coco di tick. Oh, yuh a Coco di tick. Dat mean seh yuh nah tick it right way, then a bloodclaat. Every gyal weh go round Vybz Kartel, all if a one fuck dem gi Kartel, dem get a song fi go buss demself. And yuh a fuck fi 7 year and yuh nuh get a song. Bloodclaat, gyal, yuh nuh have nothing, yuh nuh have no pussy, yuh have bare bottom. Hear ya. Look like a spot yuh have. Mi cyaan believe seh him man nuh gi her a song. 7 year yuh nuh get a song. Dawn, she seh her body is natural, she nuh do no surgery. And dat mean she a tell Lady P. Eh? She nuh do no surgery on her body. You're natural. Natural body. She want somebody chop her wid a dull cutlass. She want chop her wid a dull cutlass. Hey, hey, yuh see tune weh mi do look while? Yuh see tune weh mi do look while dat mash up him bloodclaat head? Starboy the Millionaire, yuh hear mi tune? Dat tune deh mash up him bloodclaat head, boy, man, bout people text set, text set. Nobody business bout bloodclaat text set, text set fi who? Nobody a text set fi yuh. Oh, it nuh deh pon it. Big tune nuh deh pon it. Oh, mi cyaan find it pon TikTok. Seh people a text set, text set. Text set, yuh haffi come fi this. See, man, now, age, age. Mek mi gi yuh something bout age. Hear ya now. Mek mi show yuh how bad mi bloodclaat is. Come here, find a riddim. Mek mi find a riddim fi yuh bloodclaat and gi yuh a likkle sneak preview. Ready? Thank you very much. Bout text it, text it. People, people, a song this. Come on now. Text it, text it. Text it, text it. Dem a text it pon her. Who a text it pon her? Yuh post that one deh? Yuh post that one deh already? Yuh know seh a pre-release mi a gi yuh. Take care of, seh text it. Crumbling bloodclaat. Anything him put out a lick it down flat a ground. And mi a nuh artist. Him a go fraid a mi bloodclaat. Fraid a mi like puss. 'Cause mi multi-talented. Weh yuh a go come talk bout fuck and pussy? Alright, mi talk now bout fuck and pussy. A tune mi a use and lick inna yuh bloodclaat head. Fi shape up it like how it contour, shape yuh up. A so mi a use lyrics and lick off yuh head. Bout text it, text it, text it. A so people sing, text it, text it, text it. And mi have the biggest bloodclaat tune pon TikTok right now fi a young no artist. And mi is not a artist. Yeah. Yo, give me big tune.